Let me go online now for Facebook. It's 1 o'clock. It's 1 o'clock. Thank you. Okay, Dad. I appreciate your call. Thank you, my dear. I'll see whether I can even join you. Okay, that would be great. Yes. All right, sir. Take care. All right. Bye bye. Bye-bye. Okay. Huh? I'll be leaving at 1:30. I'm going to Christ Hospital. I'll go and hook up medication for patients. Wa hia bẹdẹ nẹ, Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ o. Ẹvbo kẹvbo ne ima rhirhi gha ye, wa bẹdẹ nẹ, wa bọ owiẹ vbe ẹvbo ebo nọ kẹre, ne ogieva, wa ba van vbe ẹvbo ebo America, wa ba van vbe ẹvbo ebo Canada, wa bọ ota vbe ẹvbo ebo London, wa bọ ota vbe Nigeria, wa bọ ota vbe Ẹdo ne ọ ba ye, asọn ivbe nọ vbe odọ vbe South Africa. Da dẹ vbe Australia, a wo gie asọn nọ vbe odọ o, itu uwa hia vbe odọ o, wa hia bẹdẹ nẹ, wa la rre o, na do tọghe Ẹdo, wa la rre o, na do tọghe enegbe mwa, wa la rre o, na do tọghe ẹvbo ima, wa la rre o, na do tọghe arre, arre ne a bi ima vba, ọghe Ẹdo, ne a vbe sa ya ima, ne a vbe ta ye ọgua ọghe okpọta, ẹre na, ẹdẹ Friday, ikpẹdẹ 4 ẹrọvbe ugie, uki emwiukpo. Ẹhẹn, wa hia bọ khian o. Wa ne ọ ghi rre vbe oku na ne ima gba dẹghe egbe vbe edian, wa bọ khian o. Orre evba ghẹ Rita Enabulele, wẹ ọ ka sẹ emwa, uyi uwa miẹn o. Ẹhẹn, afiangbe ọ hia fẹ, wẹ ọ ka sẹ obọ o. Koyọ Rita, wẹ sẹ. Ọre evba ghe ta ye ọmọ ẹfe, ma wẹ wẹ wa gba guan ban, u na wu dee, u na gele wa vbe ra dee. Koyọ o, ta ye, ọ bọ khian o, ọ bọ khian o, ovbi Osanobua. Ọre ne ọmwa na ovbi erha mwẹ nọkhua, Solomon Idemudia, ọ bọ khian o, Solomon, koyọ. La gu mwẹ tie ẹgbẹ hia rre o, gu mwẹ tie avbe eti ima rre o, ivbi ẹvbo Uwe, ivbi Isi, ivbi Ẹguahọlọ, ivbi Ọzanisi, ivbi Abudu, ivbi ẹvbo hia, te iran hia rre o. Wẹ iran gha dee, I ghi ma guan vbe edian. Ẹhẹn, u levba ya ta, a deba gie uhunmwu ya ta mẹ ọmọ ne ọ ba vbe ẹgua. Ẹ wo ovbi Ẹdo wẹ, ọghe Ẹdo hia fẹ vbe edian o. Ẹhẹn, ivie, ivie ọmwa sa ye, ko yọ o, ivie wẹ wa gele khin. Iye ọ bọ khian o, ivie ni vbe ya ne ima vbọ o, ima vbe ya hẹn egbe. Ọmọ okhuo, I rre nẹ, a rẹn nẹ hi, enẹ i khare, I rre nẹ eni eva nọ, a tie I rre nẹ, ma nẹ do, ebo na wẹ Irene, ẹhẹn, ma miẹn, eni eva wẹ khuẹn nian vberriọ, ko yọ o, ọ bọ khian o. Osa khare Osa, ọ bọ khian o, ku wẹ ka mwẹ, ẹdẹgbegbe ma ya rre emwa, ma Osanobua. Iriọ nọ ne Baba Constant Osayawe, wa bọ khian o, eniwanrẹn ni ka wẹ ebe. Ẹhẹn, wa bọ khian, wa bọ khian o. Ẹdo, wa gia na erhunmwu na ne mieke na suẹn, gia na erhunmwu. Eni erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Osanobua ne ọ wo odua, a wẹ ẹse ye ẹdẹ na ne u rhie ne ima. Uzo lahọ ne ọ khian dọn ọkpẹ na ni suẹn ne ẹvbo isẹn gha dẹ. Wẹ ẹse, wẹ ẹse, u na vbe rhie ima vbe sẹ ẹdẹ na, ne a ma dẹghe ẹre, u yọ wẹ. Ukpokpo rre agbọn, ọlọghọmwa rre agbọn, ẹgie egbe ma uhunmwu, ẹgie seke ne ima yo, imiẹnfan wẹn ne ima. Ma vbe dia do ru ọghe ne egbe ma, ma do ru ọghe Ẹdo. Ma ru ọghe ebo muan nẹ o, ọghe Ẹdo nẹ o, ma ho ne ima mianmian, ẹ ma na vbe ru ẹre na. Lahọ gie la ma rhiọn o, gie ima rhie ye uyinmwẹ, gie ima ne ivbi Ẹdo mu egbe rrie otọ, gie ima ne ivbi Ẹdo a mu egbe rrie otọ ọghe orhiọn. Lahọ, ẹ gie ima ghi tẹn egbe mu, ẹ gie ima ghi tẹn egbe mu. Emwi ne ima ma rẹn, gie ima mu egbe rrie otọ ya kha wẹ, ma ma rẹn ọnrẹn, ne ima miẹn eke na ru ẹre, ma miẹn eke na nọ, ọmwa ne ọ nọ rẹn a gha rhie na. Lahọ Osanobua, wẹ ne ọ rẹn ekhọe hia fẹ, ne iyobọ ne ima, ne ima ya mu egbe ima ye ukpo ni mu ẹre mu ima ye. Emwi ọ gha rre ne ọ ghẹ vbe mwa ima ruẹ na, ẹ gie ima gbọgbe kua vbọ o. Lahọ, gie mwẹ emwi ne ọ de mu ẹdagbọn ima ya fẹ, uyi gha wẹ, ekpọnmwẹ gha wẹ, oghọghọ gha ọghe ima ne emwa na agbọn. Ekpọnmwẹ ọ wẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ, isẹ. Oko, ne evba eso Ẹdo kha wẹ, ẹghẹ ne a ya do emwi na na ta ne ọghe Ẹdo na, a ma tu na, a ma gie na tie iran. Ẹhẹn, erriọ orhiọn khama mwẹ owiẹ na. Rhunmwuda ọnii, ma do gha tie eni vbe emwa na, Ẹhẹn, ne ivbi Ẹdo ya fẹ gha họn. Ne ivbi Ẹdo ya fẹ gha họn. Ighẹ a tie eni vbe emwa na o. Ẹhẹn, erriọ nọ. Rhunmwuda ọnii, wa da họ o. Da dẹvbo, da dẹvbo, da dẹvbo, da dẹvbo. I ya tie hia o. Ivbi Ẹdo ya fẹ, wa da họ o. Ẹvbo kẹvbo ne uwa rhirhi gha ye, ne uwa khuọnmwi o. Ẹhẹn, wa ma gha tie uwa o. Ẹhẹn, ivbi Ẹdo ne a tie na. Wa i da họ o, ne uwa khuọnmwi eni uwa o. Wa gha dee o, ivbi Ẹdo ni rre London, wa vbo? Ivbi Ẹdo ni rre London, wa vbo? Wa rre evba, wa ni obọ da dukun na dẹ uwa. Ehe, a ma he miẹn iran nian o. Ivbi Ẹdo ni rre London, iran vbe oko. Ẹvbo bun gbe vbe uhunmwu ota agbọn na o. A gha ẹtin tie hia ẹre na, oko mwẹ. Ivbi Ẹdo ni rre Spain. He, Spain, Spain. Ivbi Ẹdo ni rre Spain, wa vbo? Ni obọ da dukun. Erha, a ma he miẹn ne ọ ke odọ rre o. Avbe ọse mwẹ so te rre odọ o. Ma ka gba guan ye ẹghẹ ne ọ gberra. Ivbi Ẹdo ni rre Spain. Hehe, ọ ma o. A vbe tie ọnii nọ o. A ma he miẹn iran o. A ma miẹn London, a ma miẹn Spain. Ivbi Ẹdo ni rre Italy, wa vbo? Ivbi Ẹdo ni rre Italy, wa ni obọ da dukun o. Ivbi Ẹdo ni rre Italy, a khe wa bun vbe odọ. Wa ni obọ da dukun na dẹ uwa. Ivbi Ẹdo ni rre Italy, ọ ban. Ivbi Ẹdo ni rre South Africa. Ivbi Ẹdo ni rre South Africa, iran rre odọ yeye. A ma miẹn iran ni obọ vbọ. Ivbi Ẹdo ni rre South Africa, wa vbo nian? Ẹhẹn. Ivbi Ẹdo ni rre Australia. Ẹo, Australia, ọna Austria. Austria. Ẹgbẹe ebo na tie Austria. Ẹvbo ukpọn ne ọ mose, iran ni ọ ru elesi, oko mwẹ. Ivbi Ẹdo ni rre Austria, wa vbo? Okay, ivbi Ẹdo ni rre Germany. Ehe, ivbi Ẹdo ni rre Germany. Iran vbe oko, wa dẹghe iran. Ọkpa rre evba, eva rre evba. Wa khuọnmwi ne iran do wa rre evba. Ivbi Ẹdo ni rre Nigeria, ẹhẹn. Igiowa, Igiogbẹ. Ẹdo ne ọ ba ye, London, London, Ibadan, kevbe Eko, Eko ni ọ ghi ma nọ. Port Harcourt, Calabar, ẹhẹn, Enugu, ẹhẹn, Kaduna, Zaria, ivbi Ẹdo ni rre odọ vbo? Ẹhẹn, ivbi Ẹdo ni rre France, France, Paris ne ẹvbo ni mose, ẹvbo ni zila zẹ, Paris, eni mose, iran vbo? Ivbi Ẹdo ni rre Australia, ivbi Ẹdo ni rre Australia, iran vbo? Iran ka khuọnmwi emwa na o, ẹghẹ nẹdẹ. Uki ne ọ gberra, iran gha rre emwa, iran wẹ Australia iran kere. Iran vbo? Ẹhẹn, ivbi Ẹdo ni rre Australia, ivbi Ẹdo ni rre Canada, Canada ne ọre ọkpẹn emwa, ẹ i rre emwa, iran wa bun vba o, iran hia vbe okhuo, ivbi Ẹdo ni rre Canada. Wa da ehọ a, wa rre evba, wa ni obọ da dukun o. Ivbi Ẹdo ni rre America, America ni ma ye na, iran vbe oko, ehe, America, ẹvbo na ya, na yo ya gbe okaka. A ya America gbe okaka, a ye kherhe kherhe kharhe kharha, oko mwẹ. Ẹhẹn, I ma rre o, I ma rre o, Ibota ọghe Ẹdo ẹre na khin o. Ẹhẹn. Ibota ọghe ẹre na, avbe nana ghe odaro na ka ta uzọla ne ọ gberra, ukhu ne Ẹdo tuẹ, ukhu ne Ẹdo tuẹ. Ẹhẹn. O, ma gbẹn ladian na, ukhu ne Ẹdo tuẹ, ukhu ne Ẹdo tuẹ. O, ukhu ne Ẹdo tuẹ. Ẹhẹn, do wa ya a ka ta nẹ ukhu ne Ẹdo tuẹ. Ẹhẹn, da do ukhu, da do ukhu, da do ẹgbẹ, da do ẹgbẹ, da do uniẹn, da do uniẹn. Ẹhẹn. Okay. So, ma ka te iwe nẹ ma i re ta ẹdẹrriọ. Baba ma i re wẹ na, iwe nẹ, ẹgbẹ Ẹdo, ọ na wa ke egbe Ẹguata. Ẹhẹn, ma tie ukhu ne Ogiso tuẹ, ivbi Ogiso, ọnii Egie ne Okaro, iran tuẹ la eso, de la eso. Ma vbe te ẹgbẹ Ẹwẹka, ẹhẹn, Egie ne Ukpogieva. Iran tuẹ la mu ogun, la mu ogun. Ẹhẹn, ne Ukpogieva rre ẹgbẹ Ogbẹde Ọyọ, Iyasẹ ne ọ hẹn mwẹ, ọnii la ovbi Eze, ẹhẹn, iran rre emwa, deghẹ iran ban, la ovbi Eze, ovbi Eze ne ọ zẹ uwa. A gha tae, ma te ẹgbẹkẹgbẹ, a i wan ovan, a i wan ovan, a i tian iran, vbene a ya tian emwa vbe Ẹdo, wa mu egbe ra, ẹhẹn, a deba o. Ma na vbe te ẹgbẹ Olia, iran ne ọ sẹ la ogele, la ogele nọ o, Olia, ẹgbẹ Olia. Ẹgbẹ Edọhẹn, ẹgbẹ Edọhẹn, ọnii ọ tuẹ la Ọtọsẹ, ẹgbẹ Edọhẹn la Ọtọsẹ. Ẹgbẹ Izọmọ, ọnii ọ ghe omwa, ọnii ọ ghi rha mwa. La Ogiesan, Ogiesan, ovbi ẹkpẹn, ovbi ẹkpẹn ne owa. Eo, ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko. A vbe tọghẹ ẹgbẹ Ẹro, a tie la Omosun. Eso rrọọ ne a ma miẹn emwa ne ọ wan rẹn ẹdẹrriọ. Ẹhẹn, a i mu ẹn rre na, emwa na, a i te ẹgbẹ ni, a ma miẹn emwa ne ọ wan rẹn vbene a ya wan rẹn. Ẹhẹn, a i sila iran wẹ ladian ban. Ẹhẹn, ọnii ẹgbẹ Ẹro la Omosun. Ọkaro ne Ughọtọn, ẹgbẹ Ọkaro ne Ughọtọn, la Emehi, ẹdẹrriọ a ma miẹn emwa ne ọ tie la Emehi, la Emehi. Then kevbe Ọlọtọn, Ọlọtọn na vbe a re la Emehi, ẹhẹn, kevbe Ọbazuaye, Ọbazuaye na vbe a re la Emehi, ma dẹghe, ẹhẹn, iran ne ọ tie la Emehi, ẹgbẹ Ọbazuaye, ẹgbẹ Ọlọtọn, kevbe ẹgbẹ Ọkaro ne Ughọtọn, ẹhẹn, ma na do sẹ ẹgbẹ Ogiamiẹn, ẹgbẹ Ogiamiẹn ni ọ tuẹ la Ẹrẹ, la Ẹrẹ nọ o, ẹhẹn, ma na do sẹ ẹgbẹ Ehọlọ ne Iye, Ehọlọ ne Iye, la Ẹrẹ vbe ne ọ dẹrriọ o, la Ẹrẹ. A na do sẹ ẹgbẹ Enogie Utẹ, Enogie Utẹ na gha re la Egite, la Egite, ẹhẹn. Ehọlọ ne Igieduma, ọ na vbe gha re la Egite, la Egite. Evba ni ma ye ta sẹ ẹdẹrriọ. Wa ne ọ ma he wan ẹgbẹ uwa ovan, wa ne ọ ma he wan ẹgbẹ uwa van, ne ọ ma rẹn vbene a ya wan ẹgbẹ uwa otuẹ ne uwa tuẹ, ma rẹn vbene a ya wan ovan hẹ, wa ghi mu egbe, wa do tọ uwa ẹre na, wa do tọ uwa ẹre na, ọ sẹ uwa egbe, ogie sẹ uwa egbe. Ma mwẹ ẹghẹ ma rhie ne uwa, wa do ya tọ uwa, avbe la Emehi, la Ọtọsẹ, a tie la Ọtọsẹ ne ẹdẹrriọ, ọ vbe Asakanọsẹ, Oghian Ọba, ẹya ma, la Omosun, la Emehi, ẹhẹn, eva ni mobọ nọ, kevbe la Ẹrẹ, kevbe la Egite, wa i do wan ẹgbẹ uwa oban o, ẹhẹn, do wan urhi ukeke ne usun agbọn ladian nẹ na dẹghe, ne imẹ miẹn eke na ta mẹ vbe owẹ, iran nọ, iran vbe nẹ o, iran nọ, iran vbe nẹ o. A rhie ne ukpogiẹ Ekesugie, ne ukpogiẹ Ekesugie ra ya suẹn ẹre na. Ẹgbẹ Ẹlẹma, wa mu egbe ivbi ẹgbẹ Ẹlẹma vbo, wẹ iran ladian o. Ne a ghe emwi ne uwa tuẹ, ukhu ne uwa tuẹ, a ghẹ tu ukhu ne uwa tuẹ, evba i ya wan ma van hẹ. Ẹgbẹ Ẹlẹma, ghẹ re o. Ẹgbẹ Ẹlẹma iran tue la agba, la agba, he, oko mwẹ, la agba, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ẹgbẹ Ẹlẹma, ọ tue la agba, la agba. Ivbi Ẹlẹma vbo, ivbi ẹgbẹ Ẹlẹma vbo, wa ladian, wa ladian, wa ladian, wa ladian o, wa tue la agba. Ẹhẹn, uwa hia rre evba, wa rre evba, ẹhẹn. Koyọ, koyọ, ne Ozogie koyọ, Lusaka koyọ. Ẹhẹn, Spain vbe rre emwa, ẹhẹn, koyọ. Wa ta ẹvbo ne uwa kere o, Spain rre emwa o, ọbokhian Spain, London rre emwa, ẹhẹn, Germany rre emwa, ẹhẹn. Iya, Ọrọbosa, Abasaki, Germany wa rre, u yọ Osanobua o. Koyọ, erriọ vbe nọ ne Demudia, ẹhẹn, ẹhẹn. Ẹhẹn, da dẹ ẹvbo, da dẹ ẹvbo, da dẹ ẹvbo. Ẹhẹn. Ọ ma, Ireland, ẹhẹn, Ireland, ẹvbo ebo ne ọ gu Osanobua. Ii, wa i na erhunmwu ne ima vbe odọ o. Odọ ni Pope kere ẹghẹ nẹdẹ. Erha mwẹ, koyọ, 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 Ireland. Iran ni khin o. Constance ya wẹ Dublin. Okpẹvbo ni khin odọ. Erha mwẹ. Ẹhẹn. Ẹgbẹlẹma wa la rre, wa do wan ẹgbẹ uwa ovan. Ẹgbẹlẹma Lagba. Lagba. Ẹhẹn, ọ viọ Sogie rre evba. Lagba. Ẹhẹn, Adesuwa Isọkẹn rre evba. Ẹhẹn, Ẹgbẹlẹma, iran tue Lagba, ivbi Ẹlẹma vbo. A gha tue ọmwa Lagba, vbe a i ya wan ọmwa ovan hẹ, ẹgiẹgiẹ. Gbọn ladian ni dẹghẹ ẹre. Vbe a i ya wan ọmwa ovan hẹ, vbe a na tue Lagba. Vbene otu ẹre ni rhiẹnrhiẹn sẹ, wa ta, vbene a i ya wan ọmwa ovan hẹ, Lagba. De Lagba gba, wa ta, wa ta ne mẹ dẹghẹ ẹre. Mẹ ma rẹn. Ivbi Ẹlẹma vbo, Lagba, iran tue Lagba. Vbene ọ rhiẹnrhiẹn sẹ vbe unu, ọ khẹke na vbe miẹn ọmwa ne ọ rẹn. A na khin, Osazẹ, Osazẹ, Meri Osazẹ, koyọ o. Kere o, Meri Osazẹ, ọ wẹ ọtẹn mwẹ ovbi ẹvbo ọkpa ma khin ra? Okay, de ẹvbo ne ọ wẹ, wẹ na wo ovbi, my village brother. De ẹvbo ne ọ wẹ, Sister Mary Osazẹ. Hi, de ẹvbo ebo wẹ wa ye, ọ gia rẹn, ọ ru ẹgbe. A ma miẹn ivbi Ẹlẹma ne ọ wan egbe iran van o, ivbi Ẹlẹma Lagba, ọ ma. Iran rre, wẹ ne iran tama mwẹ, iran rre nẹ o. Ẹhẹn. Ne vbe sa egbe, ọre ẹgbẹ Ogiefa. Hi! Ogiefa. Wa ladian o, ovbi ẹgbẹ Ogiefa. Ẹgbẹ Ogiefa, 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 iran vbo? Ogiefa, iran rre evba. A ghi tue Laidu. Hi! Laidu. Oko, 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 vbe asobọ ye egbe. Asobọ ye egbe Ẹdo. Do wa rẹn Laidu, ma nẹ Ẹdo ọ Idu, ọ ya ba. Ma nẹ Ẹdo, ọ Idu. Ọnii eni ne a wa ka tie ima tẹlẹ tẹlẹ. Erha mẹ. Ẹgbẹ Ogiefa ọ tue Laidu. Erha mẹ. De te iran ya rrie ẹvbo ọvbehe, iran na ye Laidu wan egbe, ọ ma gie mẹ o. De te ivbi ẹvbo ọvbehe te do a, iran te do a ta fia, iran te do a ye ọghe ẹgia ọmwẹ sẹ. Ẹ i iran na do a ye Laidu wan egbe na mieke na rẹn wẹ iran wa ivbi Ẹdo, mẹ ma rẹn o. Mẹ ma rẹn o. Wa rhie egbe ladian nian, ivbi Ogiefa vbo, ẹgbẹ Ogiefa. Ẹgbẹ baba ni ma rẹn. Laidu. A ghẹ i tue Laidu, vbe a i ya wan ọmwa ovan hẹ. A kha na. A kha na. Ọna, ọna i tue ọmwa Laidu. Ẹkọ baba Laidu o. Ẹhẹn. Vbe baba i kha hẹ, vbe ọ ghi ya na erhunmwu ne ọmwa hẹ. Ẹhẹn, iran ni rre America, iran rre evba o. Vbe Chicago, iran rre evba, ẹhẹn. A i vbe rre America vba re. Iye Netherlands vbe rre o. Ẹmwata, Netherlands. Ẹ i nọ ma. E Netherlands wẹ wa ye odọ. Ọ bu khian o. Ovbi Ẹdo. A rhie egbe ma vbe Ireland. Iran ni a vbe miẹn fada vbe odọ o, fada. Netherlands, Ireland ne khin. Ọna Netherlands. Iye mwẹ, nene England, nene England, Netherlands, Ireland, Poland, okovẹn. A miẹn ebo. Ẹhẹn. Laidu, ivbi Ogiefa, Laidu, wa vbo? Laidu, ivbi Ogiefa, wa ka o, ọnii owo, a ma miẹn ọna do wan rẹn. A gha tue Laidu, vbe a i ya wan ọmwa ovan hẹ. Ọnii owo wa ka o, ọmwa ne ọ rẹn gha vbe rrọọ, ọmwa ke ọmwa ne ọ rẹn gha rrọọ, la wa rhie iyobọ ne iran o. Wa rhie iyobọ ne iran. A gha tuẹ ọmwa la idu, ma i ya wan ọmwa van hẹ. Ovbi idu ne ovbi idu, ovbi Ẹdo ne ọ yan Nigeria. A i nọ, ma rẹn o. Ọ vbe dee o, ọ vbe dee o. Hi. Ẹgbẹ inẹ ni gun, ẹgbẹ inẹ ni gun. Hi. Ẹgbẹ inẹ ni gun, iguẹn ọmwa oko mwẹ. Iran ni ọ tue la ini oko mwẹ. La ini, iran rre emwa ban. A tue la ini emwa ban, idẹghẹ ọkpa bọ. A rre emwa ban ne ọ gha tue la ini ban. Rhie egbe ma o, rhie egbe ma, rhie egbe ma, rhie egbe ma. Ọmwa ne ọ gha tue la ini ban. Ẹlẹ o. U rẹn o, u ma rẹn o, ẹsiẹn, ẹdẹdẹ siẹn yeye, yeye, la ini, a rhọkpa gha tue mwẹ la ini ban. Iran ne ọ tue la ini ban o, la ini. U ya lẹ ẹre ra, la ini. Ma i miẹn o, la ini. Ọmwa ọkpa gha tue la ini ban. Ovbi la ini vbo. A gha tue baba, dọmọ ọmwa la ini, vbe ọ i ya wan ọmwa van hẹ, vbe ọ i ya na erhunmwu ne ọmwa hẹ, e la ini, ivbi e la ini vbo, e ne ọ yọ Osa, ne ọ yọ Osa, ighẹ Ẹdosa, ko yọ, ma i ye ẹvbo ne u kere o. A gha tue la ini ban, rẹn vbe o rhie egbe ladian o, e la ini rhie egbe ladian, la ini rhie egbe ladian o, la ini rhie egbe ladian, la ini rhie egbe ladian o, la ini. Ma i miẹn o, ọmwa ne ọ gha tue mwẹ la ini ban, a gha gha ka, ẹhẹn, ẹhi Ọbazẹ, I muẹn. Ekebe ọtẹn ima ghẹ, Okundọlọ, Benjamin Okundọlọ, ẹhẹn, wa eva, wa bo khian o, ẹhi Ọbazẹ ko yọ, ẹhi u ma gbẹn fo, de ẹhi ọzuwa nọ o, de ẹhi ọmwa ma nọ o, de ẹhi mwẹ ma nọ o, u ma gbẹn fo, sokpan America ma wẹ ye, ọ bo khian. E la ini, ẹ i ma ka na, otu nu, ukhu ne uwa tuẹ. La ini, vbe a ya wan ọmwa van hẹ, wẹ a diguẹ tue baba la ini, vbe ọ ya wan ọmwa van hẹ. Ọbazẹ, gu ọmwa rre vbọ, Okundọlọ, gu ọmwa rre vbọ, ukhu ne uwa tuẹ a kha na o, vbe a ya wan ọmwa van hẹ, wẹ ma ye vbene baba ya wan wẹ van hẹ, wa tue la ini, ẹ i ma kha na, a rhie iyobọ ne iran yi. A rhie iyobọ ne iran, ẹhẹn, a rre evbare. Akidimẹ, do rhie iyobọ ne iran o. Do rhie iyobọ ne iran o, Akidimẹ. Ẹhẹn, u rre evba, Ọviasogie, wa rhie iyobọ ne iran. Wa rhie iyobọ ne iran. Nọzogie, abi Nọzogie, wa rhie iyobọ ne iran, la ini, vbe a ya kha, vbe a ya wan iran van hẹ. Okay, ọnii eva vba o. Ẹhẹn, ghẹ o. Inẹ ni gun, ọ tue la ini. Ẹhẹn. Isẹ ne u ta ẹkọn, ọ vbe tue la ini. Ma miẹn. Okpeni, okpeni. Okpẹ, ivbi ẹvbo, ivbi ẹvbo. Oko. Inẹ ni gun la ini. Isẹ ne u ta ẹkọn la ini. Oko. Ẹgbẹ eva, ẹgbẹ eva ne ọ kọnkọn, ne ọ kọnkọn. Okay, Okundọlọ, ọ wẹ. Ya diguẹ tue baba wẹ la ini. Ọ wẹ wẹ. Ọ wẹ iwinrẹn kọ mẹ, kọ mẹ. Ọ wẹ irẹn kọ mẹ. Ẹhẹn, ọ wẹ irẹn kọ mẹ. Okay. Ẹhi Ọbazẹ. Ẹhẹn, wa tue baba la ini, ọ wẹ vbọ i kha hẹ. Ọ wẹ, okay, ivbi la ini. Ẹhẹn, ọ wẹ iran, ọ rhie iyobọ ne ọba ne a gba aro ghe ẹvbo. Ẹmwata, a na ya kọn miẹn otọ vbe ẹvbo. Ẹmwata, Vbe a khọn ẹvbo, a khọn ẹn mu tan. Ọ wẹ iran ni nọ. Okay, ivbi ela ni, wa gu ọba khọn ẹse o, wa khọn ẹvbo mu ye ọba obọ o. Ẹhẹn, ivbi Inẹnigun kẹkẹ ivbi isi ne u te kọn. Eni rhiẹn gbe eni. O, isi ne u te kọn. Ukpẹvbo. Ukpẹvbo. Emwi ọkpa vbe rrọọ na tie ẹbọ ne u te kọn. Ẹhẹn. Na wẹ ne ọ gbe ọmwa wẹ tiẹn sinmwi ọmwa, a wẹ ne ọ sinmwi ọmwa wẹ tiẹn irẹn gbe ọmwa. A sa wẹ ẹbọ na mu gbegbe. Ẹhẹn, vbe a tie ẹbọ ni. Wa ye ọmwa ẹre nọ. Okay, ọ vbe dee o, ọ vbe dee o. Ẹhẹn, urre, urre, ẹhẹn, ọbokhian o, ovbi ọtọkiti, koyọ. Ẹhẹn, ọbokhian o. Otu, ukhu na tua ima ye na o. Ẹhẹn. Iyayi Igbinosun, Laini, ẹhẹn. Ẹ i ma nọ si wẹ Laini, iran ni tu Laini. Ovbi Inẹnigun. Ovbi Inẹnigun. Ghẹ, ovbi Inẹnigun, iran tu Laini. Ovbi isi ne u te kọn, iran tu Laini. Okọ mwẹ, ivbi isi, ovbi isi ne u te kọn, iran tu Laini. Ovbi Inẹnigun, iran tu Laini. Ẹhẹn, wẹ vbe ighẹ Iyayi Igbinosun. Ẹhẹn, a gha tua, wa gha tu Laini, vbe a ya wan wa van hẹ, ọni ma i nọ na. Da do ukhu na tuẹ, a gha tuẹ, te a wan wa van, a ya na erhunmwu ne ọmwa, vbe a ya wan wa ovan hẹ. U na wẹ baba Laini o, ẹhẹn, wẹ ọtẹn ima ọkpa ka ta ban, ọ wẹ iran wẹ baba Laini, ọ wẹ baba wẹ kọ mẹ. Ọ wẹ irẹn kọ mẹ, ẹyọ gele wa kọ mẹ. But ọni ma wan wọ van. Ẹhẹn. Ejimọ Takidi, ọ wẹ a ta, ọ wẹ wan ovbi ogie. Ẹhẹn. Ovbi ogie ni, ẹvbo ne ọ bun wan otọ ni, mẹ vbe otọ ni, I ya kpọn, I ya tie ọmwa ne ọ diguẹ tuọ mwẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ẹhẹn, iran vbe mu ogie esan rre. Ogie esan ma he ta na, ma to ogie esan gberra nẹ. Ogie esan ovbi ẹkpẹn. Ẹhẹn, ovbi ẹkpẹn ne owa. Ẹmwata ni khin. Susu, esisa ma yi rre dẹ. Uwẹ i tama ima, ra mẹ, Sister Susu Ibiẹ, ko yọ ọbokhian o. Do gu ọmwa rre vbọ, a wẹ Laini, ivbi Inẹnigun, iran tu Laini, kevbe isi, ivbi isi ne u te kọn, iran vbe tu Laini. A ghẹ i tu Laini, vbe a ghi ya wan ọmwa ovan hẹ. Ma vbe te so kere o, ẹgbẹlẹ ma iran tu Lagba, Lagba, a ghi tu Lagba, vbe a ya wan ovan hẹ. Ẹhẹn, ne Osa ka Osa. Uwẹ ne u mwẹ orria, ọ de, ẹhẹn, uwẹ ne u mwẹ orria. Ẹhẹn, o mwẹ ole, o mwẹ ole ne ẹbọ ne u te kọn. Ẹhẹn. O mwẹ ole ne ẹbọ ne u te kọn. Ọ gha wẹ ne ọ gbe ọmwa, a wẹ te irẹn sinmwi ọmwa ni. Ọ wẹ ne ọ sinmwi ọmwa ni, a wẹ te irẹn gbe ọmwa ni. Ẹhẹn, ọmwa sa wẹ ẹbọ ne ọ mu gbegbe. Ọ ni ọ ru ole ne ẹbọ ne u te kọn. Ọ ru ole ne ẹbọ ne u te kọn. Ẹhẹn, u hẹn orria. Ẹhẹn, okay, ọ vbe na vbe, ọ u hẹn orria. Ọ ni ne ẹbọ ne u te kọn. Ẹhẹn. Vbene uwa ya gbẹn, ọ ma rẹn ẹdẹ khẹ do, iran ma gu mwẹ tie. O. Ẹhẹn. Orhuvbọ lẹ ẹbọ ne ẹbọ ne u te kọn, orhuvbọ ne ẹbọ ne u te kọn. Okay. Ọ ma, ọ ni ma rre mu obọ do ta ẹre na o, ẹdẹ ọvbehe ma re te ni, ẹhẹn, orhuvbọ lẹ ne ẹbọ ne u te kọn, wẹ so ma rhie gbe. Wa ni ye obọ ne imẹ na i ta, na i ta rre na. Ọghe otuẹ. Ẹhẹn, ne ọ ye sẹ egbe, ọre ẹgbẹe Enogie ne Ugonẹki, ẹgbẹe Enogie ne Ugonẹki, ẹre, Enogie ọghe Ugonẹki, iran ọ tue Laokun, hee, Laokun, ẹhẹn, ivbi Laokun, ovbi Laokun, wa la rre o, Laokun, idẹghe iran mwa na ban o. Ẹhẹn, Solomon Ijemudia gbọn ẹse, orhunmwu orria, orhunmwu orria, ẹhẹn, ẹ nọ, vbene iran gbọn, iran ma gbọn ẹse, orhunmwu orria ne ẹbọ ne utẹkọn. Ẹhẹn. Okay. Enogie Ugonẹki, iran tue Laokun. Ivbi Enogie Ugonẹki ne tue Laokun, wa ladian o. Wa ladian o. Ẹgbẹe eva ne ọ tue Laokun. Ẹgbẹe Enogie ọghe Ugonẹki, ọnii owo. Ẹgbẹe Ologbosẹ, Ologbosẹ, Laokun iran vbe tuẹ o. Ẹgbẹe Ologbosẹ, Laokun iran vbe tuẹ o. Wa eva ghi nọ o. Wa eva tue Laokun. Ẹgbẹe Enogie Ugonẹki, Laokun iran tuẹ o. Ẹgbẹe Ologbosẹ, Laokun iran tuẹ. Ẹhẹn, ivbi Laokun ne erha emwa vbo, wa rhie egbe ladian na dẹ uwa o, ivbi Laokun, ivbi Laokun, ẹgiẹgiẹ, iran vbo? Iran vbo, ivbi Laokun vbo, iran rre emwa ban. Idẹghe iran mwa ban. Wa i tue Laokun, wa i na erhunmwu ne uwa hẹ, wa ni tue Laokun. Wa gha i tue Laokun, wa ghi na erhunmwu ne uwa hẹ, u na wẹ baba Laokun o, Laokun o. Ẹhẹn, wẹ kọ vbe mwẹ. Ẹhẹn, ẹ i nọ brother tama na wẹ, wẹ kọ mẹ, ẹ o, ẹhẹn. Ẹ, Ọviasogie, u rre emwa, wa tue Laokun, ẹhẹn, mẹ gele yerre, Laokun, ẹhẹn, ẹhẹn. Wa i ya wọn wa van hẹ Ọviasogie, wa wọ ọmwa Laokun, wa i ya wọn wa ovan hẹ, wa i ya na erhunmwu ne uwa hẹ. Wa guan ladian o, iran vbo? A wẹ ekhọe rre evba, ma i do te Elani nọ rre ban, ovbi Elani ẹ uwẹ khin. Okay, ma i do te vbene a ya wọn wa van hẹ o. Laokun ma i ye na o. Laokun, ivbi Laokun vbo, wa rhie egbe ladian. Wa lẹ o, ivbi Laokun. Evba hia fẹ nọ i tue Laokun. Wa ya wọn wa ovan hẹ, wa dọdigho tuẹ ọmwa Laokun. Ivbi Laokun vbo? He, oko mwẹ. Ehe, imẹ i gualọ iran, ma i miẹn. Ivbi ẹbọ na ru orria, a ru orria, a ru orria, wa hẹn, wa ta ẹre ifo, wa la wa mu ẹmwẹ ọghe ọnii vbe ye otọ nẹ, ko yọ, wa do otọ ghe Laokun na, ẹhẹn, wa rhie iyobọ mẹ, emwa ni tue Laokun, wa ya wọn van hẹ, ọ na wẹ kọ brother, kọ nọ wan Laokun o, uwẹ he, wa ya wọn van hẹ, ẹhẹn. Sister Imariagbẹ, la rre o, do rhie iyobọ ne ima. Brother Dausa, rhie iyobọ ne ima o, Demudia, rhie iyobọ ne ima o, iran ni tue Laokun. Wa ya wọn iran van hẹ ẹgbẹe eva ho. Wa nọ ye ekhue mu egbe uwa o. Ah, vbọzẹ yi, ivbi Ẹdo ma ukhu ne iran tuẹ, ye ma rẹn emwi ne a ya na erhunmwu ne iran, ne a ya tian iran vbe iran tuẹ ukhu ni. Erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. Ẹhẹn. Idahosa, ko yọ, ye ni tue Laokun, Laokun, wa ya wọn iran van hẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, Imariagbẹ u rre, Laokun. Ee, Imariagbẹ rre o. Ẹhẹn, Igbinnegie vbe rre o. Igbinnegie, Abiodun Waifo. Okay, Imariagbẹ wẹ, ọ wẹ wa tuẹ Laokun, ọ wẹ, okun ne ovbi amẹ, amẹ ne ọ te gbe, okay, ya wa. O, Imadiagbe, wẹ sẹ. Igbinigiẹ, Igbinigiẹ, ọ vbe rre, ọ tọghẹ, ọ wẹ okun ne ovbi amẹ, erriọ gele nọ, la okun, okun ne ovbi amẹ. Wẹ okun, odọ ni ẹrinmwi la ye owa. Odọ ni ovẹn la de fa vbe ẹdẹ a mu. Ọ wẹ la okun, okun ne ovbi amẹ, amẹ ne ọ te gbe, amẹ ne ọ te gbe. O, wẹ sẹ o, Imadiagbe, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Uyọ wẹ, uyọ amẹ na gu ẹmwẹ rre vbọ o. Okun ne ovbi amẹ. Brother, o wẹ, ovbi Asogie, wẹ mẹ wa rẹn ighẹ ọ tuẹ lakun, ẹgbẹ ruẹ, u ma ye ẹtin, u ma ye ẹtin guan tama ima vbene a ya wan uwa van hẹ, vbene a ya na erhunmwu ne uwa hẹ, ya wa ta sẹ owa. Ya wa ta sẹ owa o, u ma ta. Iye, avbe ma ye ẹvbo ebo mianmian owa, oko mwẹ. La okun, okun ne ovbi amẹ, amẹ ne te gbe. Wẹ sẹ o, Imadiagbe, ku wẹ ke Igbinigie ne ọ gu ọmwa rre vbọ. O, ọ vbe dee o, ọ vbe dee o. Ẹgbẹe eva vbe nọ o. Ẹgbẹe eva vbe nọ o. Ẹgbẹe eva, ẹgbẹe ọkpa nọ. Ẹgbẹe ọkpa na khin. Ne Osa egbe, ẹgbẹe Osa, oko, a vbe miẹn ẹgbẹe na wa tie ẹgbẹe Osa. Osa, gọe. Ẹgbẹe Osa. Iye, Osa. Ena i zẹ na, ọbokhian o, eo Belgium kere, ọbokhian sister, eo na i zẹ na, u do rhie iyobọ ne ima o, do rhie iyobọ ne ima o. Do rhie iyobọ ne ima o. Ẹgbẹe Osa, iran tue like. Ẹhẹn. Ugha na khin o, like. Mẹ ma he họn ọmwa ne ọ tue okhuo na dẹdẹ mwẹ dẹ. Mẹ i họn, ke ẹvbo ebo kevbe Ẹdo, like. Iye, ẹgbẹe Osa, ẹgbẹe Osa, like. Oko mwẹ. Dọmọ ne ọ i hẹn otuẹ na dẹdẹdẹ, wa guan, wa guan, wa ta rre ni dẹghẹ. Ne ọ i tuẹ otuẹ, ne ọ i hẹn otuẹ na ghẹ like. Ọrọre a? Ẹhẹn, ẹrọ, mẹ ma vbe họn o. Ẹgbẹe Osa, wa ladian o, wa tue like. Wa gha tue like, evba i ya na erhunmwu ne uwa hẹ. Ne ọ gie Ekunwe, wẹ sẹ o, ọ na otọ ghe lakun. Ma rherere, a wa tasin tasin. Eban wẹ do ta rre, lakun amẹ ne te gbe. Ẹhẹn, wẹ sẹ, wa rherhe a rre o. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ọna khin, ọna khin, Charles Aghawa. Ẹhẹn. Like, like wa tua. Ehe, Charles rre o. Charles Aghawa. Like wa tua. Climax Aghawa Charles. Ọ wẹ like, like wa tua. Guan rre. Like, ẹ nọ a. Ẹhẹn, Ẹgbẹki, okay, Ẹgbẹki wẹ ke, okay rre. U na wẹ, okay, vbene, oho, okay. Vbene a ya wan wa van, ọna khin, guan dẹghẹ, guan dẹghẹ, guan dẹghẹ. Okay, a tuẹ like ọ wẹ, Ivbi Osa ne ẹmwẹ, iye, Ivbi Osa ne ẹmwẹ, oko mwẹ, ke yọ Ivbi Osa ne ẹmwẹ, ẹhẹn, ne Osa ka re Osa, ọ vberre, like, ẹhẹn, ovbi egbe nẹ, ne ọ ye ekẹn, ne ọ ye ekẹn khin igho, ẹmwata, ọ ye ekẹn khin igho, ọ ni like, ovbi ẹgbẹ nẹ, ọ ye ekẹn khin igho, ehe, wa kpe obọ dẹ o, o, o. o, o. Ovbi ẹgbẹ ne ọ ye ekẹn khin igho. O, ne Osa kha ghe Osa. Ọmwa! Ọmwa na khin. O, Charles. Charles a gha wa wẹ Osa ne ẹmwẹ, Osa ne ẹmwẹ, like, ọga na na do tama ima wẹ, ne Osa kha na do khama ima wẹ, a to like wẹ, ovbi ẹgbẹ ne ọ ye ekẹn khin igho. Anyway, Charles, lare, lare, ne ọ ye ekẹn khin igho ne ima. Ovbi ẹgbẹ ne ọ ye ekẹn khin igho, igho wa gu wẹ. Ọkpẹn ne u ke ye ekẹn khin igho. Wa khama rẹn ne ọ viọ eso ne ima vbọ o. Ra wa gu mwẹ khama rẹn ne ọ ye eso, ne ọ ye eso ne ima vbe nene igho o. Ne Osa kha ghe Osa. Like wẹ vbe tua. Ẹmwata. Iye, like wẹ vbe tua. Iye, like o, hẹn, koyọ o. Ovbi Osa ne ọ vbiẹ ne ẹmwẹ, koyọ o. Ovbi ẹgbẹ ne ọ ye ekẹn khin igho, koyọ o. Koyọ mwẹ, koyọ ovbi erha mwẹ, koyọ ovbi ọtẹn mwẹ. Ẹhẹn, wẹ so. Amadasun, ọbokhian, ọbokhian o, ma i mu ifoto wẹ ye evba. Ọbokhian o, wẹ rhie emota nẹ vbe odọ, a ye mẹ gbe. De ẹko vuọn, emọ vbe odọ vbe fian ne iran, de ẹko vbe vuọn iran. Ẹhẹn, ne Osa kha ghe Osa, ọ wẹ like, ọnii ẹgbẹ Osa ni gun, ẹhẹn, ẹgbẹ ni ye ekẹn khin igho, oko mwẹ. U ka vbe ta vbe odọ, odọ gbe si ẹvbo rhie ẹdian. Ẹgbẹ ni gun, ẹgbẹ Osa ni gun, iran ni ọ ye ekẹn khin igho, ẹmwata. Iye, Imẹdagbe, mudia o, ni tie Imẹdagbe, emwi ne u gbẹn ye emwa. Uwẹ, ẹgbẹ ne ọ yan, ẹgbẹ ne ọ yan khin kevbe igho, ivbi Osa ne ogieva, ẹgbẹ ẹbọ na, ẹgbẹ ẹbọ ya. Bible ya gbọn ẹvbo, ivbi Osa ne ogieva, ẹgbẹ ẹbọ iran khin. Ah, ẹmwata. Okay, like. Ọnii ẹgbẹ uwa, Osa kha re. Okay, ẹgbẹ uwa ni khin. Ẹhẹn, koyọ o, ivbi ẹgbẹ Osa ni gun. Ẹhẹn, ẹgbẹ ni ye ekẹn khin igho, koyọ o, gelegele. Ọmwa gba okotọ, ọ gele ẹtin ye ekẹn khin igho. Ne a na gualọ igho le ekhan le khian, ọ ẹtin ye ekẹn khin igho. Ẹmwata nọ. Koyọ, wẹ so na rre na o. Ẹhẹn. Amadasun. Ẹhẹn, ma te ẹgbẹ wẹ nẹ o, ọ ke rre. Amadasun, Linda. Ẹhẹn, ma te ẹgbẹ wẹ nẹ, Lakun. Lakun. Wa ya wan ẹgbẹ wẹ hẹ, ovan hẹ, Lakun. Linda, do tọ wẹ o. Okay. Gbẹnagbẹ, ẹgbẹ ne ọ yan ẹki kevbe igho. Okay, ẹgbẹ ne ọ yan ẹki kevbe igho. Okay, ọnii like. Okay, wẹ so o. Ma vbe la vbe o, ọ vbe vbe nọ o. Iran vbe oko ivbi Ẹdo. Iran vbe oko, iran ni rre France ma rre o. Iran ni rre Italy ma rre. Wa ka o, iran ma rre o. Iran ni rre South Africa ma rre. Ọ vbe na vbe khin o. Enogie Ugo ni ye Koriọnmwọ. Oko? Ẹhẹn. Enogie Ugo ni ye Koriọnmwọ. Enogie Ugo ni ye Koriọnmwọ. Iran ọ tue la obo. Hii. La obo, ehe, iran rre. La obo. Ivbi la obo vbo, ka dẹghe so vbe ban o. La obo. La obo. La obo, wa ladian o, ivbi la obo. La obo, la obo, la obo, la obo, la obo. Ẹhẹn, iran vbo, ivbi la obo. Ivbi la obo. Ivbi la obo. O, ivbi Elabo o, Elabo o. Vbene a ya wan wa van hẹ, ima igho na ọna. Wa ya wan wa van hẹ, wa tu Elabo. Labo o, ivbi Elabo o, wa do mama ẹre, vbene agbọn ya tian wa hẹ. Vbe agbọn ya tian wa hẹ, wa tu Elabo. I ma daghe iran o, ivbi ka biẹn Elabo mwa na sin. Wẹ vbo, ye egbe ma. Labo, Labo. Ivbi Elabo vbo. Ivbi Elabo vbo. Uwa i ye egbe lẹ ra? Estimo, khama iran ne iran rhie egbe ladian. Ivbi Elabo vbo. Labo, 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 Labo. Eo. Ẹgbẹ ọba iran khin, okay. A ma he miẹn ivbi Elabo o, iran do tama ima. Blissful Bella, do rhie iyobọ ne ima o, iran ni tu Elabo. Italy, Italy kere, Italian solo qua. Ọ biẹ ọgbọn na. Blissful Bella. U ma he te die do wẹ ba ma. Ọ wa do gbọnnẹ eni Italy. Ọ wa do gbọnnọ ye emwa, ọ wa kha kua. Ọ wẹ Italian solo qua. Wa emwi na yọ ni kha, wa mwẹ ẹwaẹn. Ọ wẹ wa mwẹ ẹwaẹn, ọ de Italian solo qua. Susan Benson, do rhie iyobọ ne ọmwa, ivbi Ẹdo, iye Susan Benson, Germany wẹ ye odọ. Iyobọ nuẹn o, iran ne ọ khọn ku ekila na khin o. Ko yọ o, wẹ a ye gua zẹ do wẹ i rre. Rhunmwuda ẹvbo ne iran wẹ ta ru ẹvbo iran, ẹvbo ọghe iran. Ẹhẹn. Charles Aghawa wẹ, ivbi Elabo, ẹgbẹ ẹro iran khin. Okay, ọ wa ma. Ọ wa ma de ẹgbẹ ẹro iran gele khin. Ẹhẹn, iran ni su Elabo, ba i ya wan wa vuan hẹ. Lusaka Osa, ẹro is Elamosun, ẹmwata ni khin, erha ima ru ẹdẹdẹ Elamosun. Ẹhẹn, ẹ Elabo iran tuẹ. Ẹhẹn. Elabo ma ta na o. Ẹhẹn. Ugo ni ye koriọmwọ. Ẹhẹn, ọ rhọkpa wẹ Ẹbomisi ne ọ yan ugo, ọ wẹ Elabo iran vbe tuẹ, I ma rhie ẹgbẹ wẹ otọ ni. Ẹbomisi ne ọ yan ugo, ẹhẹn, ne ọ yan ugo, ne ọ yan ugo, a do a wẹ Ẹdo na gbẹn o. Ẹhẹn, ẹhẹn, Ẹbomisi ne ọ yan ugo, iran tuẹ Elabo. Ba ghi tian wa hẹ. Ẹhẹn, Blissful Bella, Osa nọ, Osa ya nọ mọ, Osa ya nọ mọ, ba emwi ne ya kha o, Osa ya nọ mọ, ọnii ẹre ni wan. Okay. Okay, okay, Lakun, ọ wẹ Lakun, ovbi okun ne ọ biẹ ọba. Ẹhẹn, ọna wẹ a ta sin. Ovbi okun ne ọ biẹ ọba, ovbi ẹkun ne ọ biẹ ọba. Okay, lani Lakun, ẹmwata. Okay, idẹghẹ emwi ne u gbẹn. Ovbi ẹkun ne ọ biẹ ọba, ẹmwata. Okay, mẹ te wẹ okun ne ẹzẹ, a kha, okun ne ẹzẹ. Okun na mẹ, ẹhẹn, ovbi okun na mẹ, ẹhẹn, ẹmwata. Ẹni mẹ gha, mẹ wa rẹn ghẹ okun. Okun ne uwa, ẹhẹn, ọbo nẹ o, Ovbi Asogie ya, ya wẹ research yọ. Uwẹ i tie, uwẹ i ye efo tie iran vbe isia. Uwẹ i ye efo tie iran vbe isia. Ẹhẹn, ẹbẹ ban wẹ rre. Ẹhẹn, okun ne uwa, okay. Ovbi okun na mẹ, ẹhẹn. Ovbi okun dọbiọba, okay. De u vbe ye okun tie iran, that's very good. Ọni mean, ọna wẹ research ẹwẹ wa khin. Ẹhẹn. Austin Otabọ, ọ rre o. Ọ wẹ Labo. Labo. Ovbi e ne ọ lele ọkha, ne ọ lele owẹn gha rrie owa. He! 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 Iran rre o, Pastor Austin Otabọ, yẹn wa gbọn. Ọ wẹ Labo, ọni ovbi e ne ọ lele ọkha, ne ọ lele owẹn gha rrie owa. Hi, ẹmwata. Uwẹ eso na do rhie iyobọ ne ima o, ẹhẹn, Evans Imariagbẹ wẹ, Labo, ọni eni iwẹn ghi wi. Eni iwẹn ghi wẹ isinebo sẹ na. Eni iwẹn ghi wẹ isinebo sẹ na oko mwẹ. A miẹn ke wẹ wa ya muẹn la. Iran wẹ ikinebo sẹ na. Ẹmwata. Wa tue Labo. Labo, ikinebo sẹ na. Ẹhẹn. Wẹ so, wẹ wa zẹ nọ nọ Ẹdo nẹ do. Ẹmwata ne ẹmwata. Isinebo sẹ na, ẹmwata. Ẹhẹn, Linda Amadasu. Ẹhoẹdẹ Ẹgbẹrre, ovbi Italy. Italian sono qua. Ọ wa yọ ni kha wẹ, I rre emwa, ẹmwata. I'm here. I rre emwa, baba. Okay, wẹ so, wẹ mama ni, ọni ma hẹn gha zẹ khian. Uwẹ sono qua, ọni I rre emwa, I rre emwa. Uwẹ tie Bishop Aghawa, wẹ sono qua. Wẹ ghe I rre emwa. Wẹ do mama ni o, wẹ sẹ Olinda, u do rhie foto wẹ ye evba, aro wẹ ne ọgiọ ne mose mose, ovbi ne ovbi ẹvbo, ovbi ogie, iho na dẹghe wa o, ko yọ. Evans Imariagbẹ. Hi, ẹhẹn, wa wẹ Labo, ọ wẹ isinebo ma ye, ihioko vbe, ehe, ọgbẹ. Evans Imariagbẹ ọgbọnni, ọ wẹ, wa wẹ Labo wẹ isinebo ma ye. Eh? Eh? Ituẹ o. Isinebo ma ye. Ẹhẹn. Ẹhẹn, avbe ta isinebo sẹ na. Oh! Wẹ sẹ ena Ẹdo na kha. Isinebo sẹ na. Oko mwẹ. Labo, ọ wẹ isinebo sẹ na. Hi, la fiangbe mwẹ o. Imẹ wa do rhie okhuo vbe ẹgbe uwa, ne ọ wa do gha tue Labo na miẹn eke na ta isinebo sẹ na. Ọni Ẹdo. Ẹhẹn. Ẹdo vbe ru ẹdẹgbe tie isinebo ma ye. Oko mwẹ. Ma miẹn. Ẹghẹ ni, Ẹdo rre. Emwi ne a gbalẹ obọ Ẹdo, a gha miẹn ọnrẹn, ẹko ọmwa, ọ suẹn ọmwa yẹn mwẹ. Ọ suẹn ọmwa yẹn mwẹ. Ẹhẹn. Hi, Osa kevbe Osua, ọrọre emwi ne ọre owo mẹ, erha mẹ. Ne Osa kha, Osa wa gbọn na. Osa kevbe Osua, ọrọre emwi ne ọre owo mẹ. Hi, oko mwẹ. La do to buẹ, la do to buẹ ta. Wẹ emwi ne a piẹn ni na na do gha guan vbe eke mẹ na guan na, wẹ ma rẹn. Wẹ ne iran ma rẹn, Ugiagbe vbe Ugiagbe, Ẹdukhurhẹ, Ugiagbe, wẹ ne ọ do ma rẹn ẹre. Ọ mwẹ emwi ọkpa na piẹn, a piẹn ọnrẹn, wẹ do ladian mwa, eke mẹ wa vbe guan na, wẹ vbe do gha guan vberriọ. La wẹ ne iran ma rẹn ẹre. Ne u do rhan otọ ẹre ma ma o. A vbe ghi rẹn ọnrẹn ko, emwi ne a piẹn na na do gha ladian vbe uyẹngbe na. Ọmwa ne ọ rẹn wẹ ne ọ do ma mwa ẹre o. Iye ra mẹ, isi ne ebo sẹ na. Peter Desmond, ko yọ ọbokhian, ma rere rre, Ọbakwasin. Ẹhẹn, Nọrin Ebrel. Nọrin Ebrel, ko yọ, eni Ẹdo wẹ vbo. Nọrin Emegbe nọ a, Nọrin Ogiuwa nọ a. Ẹhẹn, ẹhẹn, Desmond. Ma miẹn na, Elani wẹ tuẹ. Ẹhẹn, Elani, ẹ ma gualọ sin na wa. A ma miẹn nọ, a miẹn na rẹn o. Ẹhẹn, u do rhan otọ vbene a ya tian wa hẹ, wa tuẹ Elani. Wa tuẹ Elani, wa ya tian wẹ hẹ. Uwẹ Elani baba. Ẹhẹn. Estimon Joseph, e Germany wẹ kere, oya ma. Heu! Evans Imariagbẹ. Ẹhẹn. Wa tọ kpẹre isẹ. Ẹhẹn. Erriọ ya gbẹn ughatọ o. Ya ma wẹ ughatọ. U G A T O, T O. Ẹhẹn. Ẹ ughatọ. Ẹ o. Ughatọ. U G A T O. Ughatọ, ukpẹre. Ẹhẹn, ya gbẹn ladian dọvbe. Ẹhẹn. Evans Imariagbẹ. Ne ọ rre uwu mẹ. Okay, ne ọ rre uwu mẹ. Ọ ka tama. Ne ọ rre uwu mẹ. Ẹhẹn, Osa kevbe Osuan. Ọ rẹn emwi ne ọ rre uwu mẹ. He! Oko mwẹ. Erha mẹ. Pastor Austin Otabọ, ọ rre o, wa da ehọ o. Ọ rre, ọ rre, khian mu, Pastor. Ẹhẹn, ẹhẹn, ọ wẹ, ẹhẹn. Ọ wẹ labo, labo. Ọ wẹ ọghe ọbo nọ o, ọbo nọ vbe Ẹdo o. Ọbo nọ ne ọ lele okha, hira mẹ. Iye, ọbo ne ọ lele okha. Ọ wẹ iran ye gọngẹ vbe odẹ ẹgbẹe ne tue labo, ẹmwata. Iye, ọbo nọ vbe Ẹdo. Ọ wẹ irẹn mu ọbo ne ọ lele okha, irẹn mu ẹn rre. Ọnii ẹgbẹe ne tue labo. Iran bun o, ya mu iran ladian ma, ọ ma fo. Ẹgbẹe ne ogie, ọghe ugo ni ye Koriọmọ, na tue labo. Ọ ma fo. Ẹgbẹe ọvbehe vbe rrọọ ne ọ tue labo, wa gha ghẹ o. Elabo, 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 elabo. A ghẹ o. Ẹgbẹe Osuan, ma miẹn, okpia ni gha, ọ gha gbẹn ban, Osuan, ẹhẹn, ne Osa khare. Ẹgbẹe Osuan, labo iran vbe tuẹ o. Iran ghi wa bun nian o, iran ghi wa bun, ọ ma he fo o. Ẹhẹn. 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 Ẹgbẹe Osuan, labo iran vbe tuẹ o. Ọ ma he fo o. Ẹgbẹe Ọsenugba, ira mi. Ọsenugba, labo iran vbe tuẹ. Ma miẹn, iran ni tuẹ labo iran bun o. Ẹgbẹe Ọsenugba, Nugba, Ọsenugba. Then ẹgbẹe Osuan, elagbo vbe nọ, labo, labo, elabo, wa ko yọ o, labo, elabo, wa ko yọ o, labo, elabo, wa so yọ o, labo, ẹhẹn, ọna tabọ gha khaba. Osa kevbe Osuan, ọ rẹn emwi ne ọ rre omẹ. Hi! Ọ wẹ itan nọ o. Ẹhẹn, ọ itan nọ. Ẹni wa re elabo na tuẹ vbe owiẹ, ẹmwata ta, wẹ so na rhan otọ ẹre. Ẹhẹn, ne a na wẹ Osa vbe Osuan, ọ rẹn emwi ne ọ rre omẹ. Hi! Osa mwẹ. O! Pastor Tabọ. ko yọ. Ewe ne u tama mwẹ ya lu ẹre vbene iran ya piẹn emwi ọkpa hẹ, emwi ọkpa rrọọ ne iran piẹn, wa ghe mwẹ vbene ima gba guan na. Iran i piẹn nene emwi iran piẹn ọnrẹn, ọmwa ne ọ mwẹ emwi ne ọ khian ta, ọ wa do ladian vbe eke mẹ na, eke mẹ wa ye na zẹ, rẹn vbe do gha guan, a vbe do gha dan ẹre. La ru ẹre o, ne u miẹn ya rhie iyobọ ne ima. Rhunmwuda mẹ dẹghẹ ẹre nian wẹ, wẹ a rhie iyobọ ne ima. Ẹhẹn, ohẹn Osa wẹ khin, ohẹn Osa mẹ vbe khin, rhunmwuda ọnii ọkpa ma uwẹ khin. Ẹhẹn, ma, oh man. Oh Lord. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii ọkpa ma uwẹ vbe khin, ma ọre Edo Shepherd. Ẹhẹn, isuọmwa ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, la u do deba mwẹ o, ne a suẹn Ẹdo ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Ẹhẹn, ma isuọmwa ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, u do iyobọ mẹ o. Ẹgbẹ Ọsenugba, ọ vbe tue Labo. Erriọ ẹgbẹ ọghe Osuan vbe tue Labo. Erriọ ẹgbẹ ọghe Enogie-Ugo ni ye Koriọmwa vbe tue Labo. Ẹgbẹ eha ọre wa tue Labo. La ọbo, la ọbo. Ẹgbẹ Enogie ni ye Koriọmwa. Ẹhẹn. Ẹgbẹ Osuan. Ẹhẹn. Ẹgbẹ Ọsenugba. Ẹhẹn. Wa tue Labo, ẹwẹ Labo, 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 ẹ o. La ọbo. La ọbo. Dudẹghẹ. Ẹhẹn, la ọbo vbe Labo, ẹ ọkpa. Emwa ni bun, ukhu ne iran tuẹ, iran tuẹ ẹse. Wa gha ru ẹre Ẹdo. Ohan, wa gha ru ẹre ne uwa tuẹ ẹse. La ọbo, la iki, la ini, ohan, la ọtọsẹ, ẹhẹn, la umogun, ẹhẹn, la ovbi eze. Ẹhẹn, a rhe mwa, la ovbi eze rhe mwa banbanna. La ovbi eze. Ẹhẹn, u tuẹ ẹse, rẹn ya ghọe. Igbinọvia, Julie Igbinọvia, koyọ, wa khian tuẹ la ovbi eze, wa tuẹ ẹse, la ovbi eze. Ẹhẹn, ọ tuẹ nian ni mẹ họn. Igbinọvia, koyọ o, koyọ, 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 koyọ. Ovbi Igbinọvia, la ovbi eze. Ẹhẹn, emieke na te wanwan ọvan. Ovbi eze ne ọ zẹ uwa, ovbi ne ọ yan igho, ovbi ọmẹfe. Labo. Ẹmwata. Osayẹvbe wẹ Labo, ọnii ọbo, ọbo vbe ovbi ehọ oko ne ọ ye vbe Ẹmila, ẹgbẹ ne ọ winhin vbe ẹko. Ne Osa kha Osa, vbe owa agbọn na. Ọnii ọ tue Labo. Ọbo ye vbe ovbi ehọ, ovbi ehọ oko. Ọ ye vbe Ẹmila, ẹgbẹ ne ọ winhin vbe ẹko, ẹmwata. Osa, ẹhẹn, ẹgbẹ Osa vbe suẹ, kevbe ẹgbẹ Osuan. Ẹgbẹ Osa tuẹ ọbo, ẹgbẹ Osuan vbe tuẹ ọbo. Vbene Ekun wewe ọgbọn na. Osa vbe Osuan. Ọrẹn emwi ne ọ rre uwu ikẹn na. He! Oku mwẹ. Ọrẹn emwi ne ọ rre uwu ikẹn na. Wa do rhan otọ ẹre ma ma o. Umẹ. Okay, ọrẹn emwi ne ọ rre uwu umẹ. Okay, ẹre ikẹn na. Okay, ekunwe. Dọ gbe dọlọ ye. Ẹre ikẹn na, ne ọrẹn emwi ne ọ rre uwu umẹ. Ẹhẹn. He! I ma rhie gbe. Wẹ de la otọ sẹ. La otọ sẹ. Okay, ọ ti ọ si ẹ. Ẹhẹn, vbene uwẹ muẹn na, la TO aro, a rhie aro yọ, ebo ni khin. La Ọtọsẹ. Ẹhẹn, uwa tu, uwa diguọtọ mwẹ la Ọtọsẹ ne wanwan ọvan. Eo, ma wẹ uzọ ne ọ gberra ma na wẹ u ma rre la Ọtọsẹ. Ọnii ivbi Asaka ne ọ sẹ oghian ọba. Eo! Ẹgbẹdẹ ọhẹn nọ la Ọtọsẹ. Ẹgbẹ Izemiẹn ovbe nọ, a i vbe dagbe khian dẹguan ba. Ẹhẹn, Jim, wa tue la ovbi eze, uwa ma, vbene u guan na ya gbọn, ka vbe gbọn dẹrriọ. La ovbi eze, ovbi eze ne ọ zẹ uwa, ovbi ne ọ yan igho, ovbi ọmọ ẹfe, la wa vbe sakuma vbọ o, ẹfe ni. Ẹhẹn, ediọn mwa vberriọ, ediọn mwa rẹn wanwan ọvan, ọ wẹ ọkpa egbe. Iya, wẹ rẹn gha gbọn sẹ uwẹ obọ. Eke ne u rhirhi la ẹdẹrriọ, a khian ni obọ nọ. Ee, dọmọ sa, dọmọ, dọmọ. Erhunmwu ne baba na nuẹn nọ. Ẹhẹn, Taye ọmọ ẹfe, ọ wẹ Labo, ọ wẹ Ogbe, ẹ ọ vbe tuẹ vberriọ, ẹmwata. Ẹhẹn, ma te rẹn o, ivbi Ogbe vbe tuẹ Labo, okay. Ovbi Ogbe wẹ vbe khin. Ovbi Ogbe wẹ vbe khin. Ẹhẹn. Evans Imariagbẹ, ọmọ vbe rre o, a ma he sẹ evba o, ọ wẹ Lagie-wan. Lagie-wan, ivbi ya sẹ ne udo. Ogie-wan, o, ya sẹ, ivbi ya sẹ ne udo. Ọ baba e die ma die baba. Ẹhẹn, ne ọmọ ne ọ zẹ ogie. Okay, Iyore Ẹgiatọ, okay, ba emwi ne I ya rhie kha. Taye, wẹ, ovbi eze, okay, ivbi Ogbe vbe tu Elavieze, ọ ma kẹkẹ rriọ. Ẹhẹn. Prince Osa and Prince Osuan escorted Ọmọnọyan, Ọmọnọyan from Uhe to Benin. Eh? Eh, ọgbẹe! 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 Ehe, wa kpe obọ yọ o. Agbọn na yin. Agbọn na yin. Ne Osa Osa. Ovbi Ẹdo. Ovbi Ẹdo rre o, ne Osa Osa. Ọ wẹ ohẹn ghe Osa, kekebe ohẹn ghe Osuan, ọ wẹ iran ni ọ suẹ Ọmọnọyan, Ọmọnọyan ne Yoruba tie Ọrọnmiyan, iran ni ọ suẹ ke Uhẹ, ọnii Ifẹ, a die Ẹdo. Hi! Ọ vbe gbe kpobọ yọ. Ọmọ na rrie Ẹdo. Ọmọ na rrie Ẹdo. Ọ rrie Ẹdo, ọ rrie Ẹdo, rẹ gba kpolo. Ọmọ na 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 rrie Ẹdo, ọ rrie Ẹdo, ọ rrie Ẹdo. Hey! Hi! Ẹmwata. Ẹdo, wa hia da ehọ o. Mẹ ka rẹn ẹmwẹ na, I ma rẹn ọnrẹn vbenian na hiehie. Ho, ne Osa Osa, u ya ru ẹre vbenian, ena ya piẹn emwi ọkpa hẹ, emwi ọkpa rrọọ na piẹn, a piẹn ọnrẹn, u do ladian vbe emwa kevbe mẹ wa guan na, wẹ vbe do ladian vbọ, u vbe do guan. Ọnrẹn ighẹ ọtẹn ima na tie Ẹdukhurẹ, Ẹdukhurẹ, ọ ma rre ẹre na, ọ rre ya tama ọmwa, ọ ka ru ẹre yi. Emwa eso vbe ka vbe ru ẹre vbe Germany, iran vbe ka ya tuẹ mwẹ yi. So, ẹmwata gele nọ, iran nẹ ọ ye vbe ọ gha nọ, ne ọ suẹ Ọmọnọyan, ne Yoruba tie Ọrọnmiyan, ne ọ suẹ Ọmọnọyan gha die Ẹdo. Ẹghẹ ne Ẹdo na ya gualọ ovbi ọba, ovbi ẹwẹdọ, ovbi Ogiso, Ekaladerhan, na gualọ sẹ Uhẹ, Uhẹ, na ghi tie Ile Ifẹ, Ile Ẹfe, Ile Ẹfe. Ilẹfe ẹ do tie ẹvbo ni, Yoruba na ya khian Ile Ifẹ. Evba ni iran do vba ovbi Ẹwẹdọ, ovbi Ogiso Ẹwẹdọ. Hẹn, iran na ghi khama iran wẹẹ, Ẹdo tie ẹre ne ọ dee, ne ọ do rhie Ogiso vbe Ẹdo. A na rẹn wẹẹ, ah, Idoduwa, ẹo, ye ẹkhian ne ọ wanrẹn ne ẹghẹ ni, ọ biẹlẹ ẹre, emọ ivbi ẹre si hinrọn. Ọ na wẹẹ ọmwa ne ọ diọn vbọ, iran wẹẹ na rhie ọnii ne ọ die Ẹdo ne ọ do rhie egie ọghe Ogiso. Ọnii ọre ọmọ ne ọ yan, ẹ ọ hẹ, Yoruba ma gua tie ọmọ ne ọ yan na wẹẹ Ọrọnmiyan. Erriọ ọmọ ne ọ yan a tie, iran wẹẹ ya Ọrọnmiyan. Iya, uwẹ a do fi ẹre ye wẹ, fi ẹre werriẹ ye Ẹdo nua. Oko mwẹ. A rhie ne usuẹ gha dee vbene ima ka họn. Osa, Osa do tama ima na nia wẹẹ, ohẹn, a tie Osa. Ima ka tama na wẹẹ, ọ tuẹ labo, Osa. Osa, ma ka tama. Wa gia ta sẹ Osa. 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 Ma ka tama Osa, iran ne ọ tuẹ labo, Osa. Ẹhẹn, sorry o. Osuan. Osuan, dẹghẹ. Ẹgbẹ Osuan. Ẹgbẹ Osuan. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ẹgbẹ Osuan. Iran ni ọ tuẹ labo. Ẹhẹn. Ẹgbẹ Osuan ka vbe, Osa ka vbe rrọọ sin o. Oghe na, ma ka ta ẹgbẹ Osa sin. I ma yi miẹn. Ẹgbẹ Osa. Osa, Osa, ẹgbẹ Osa. Osa, Osa ma tie ẹre, Osa. Ẹgbẹ Osa. Ẹgbẹ Osa. Oko, ọ dẹnu. A ya miẹn ban. Emwa na ye. Ọghe Osuan na wa ladian nia, ma dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, gọe, ẹgbẹ Osa. Dẹghẹ ẹre. Ẹgbẹ Osa. Ọ sẹ Laki, keke vbe Osuan ne ọ tuẹ labo. Iran ni ọ suẹ ọmọ ne ọ yan ke Ilẹfe. Uhẹ, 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 a die Ẹdo ne ọ do rhie egie ọghe Ogiso. Wẹ sẹ ọtẹn ima, ọtẹn ima. A de te ẹgbẹ na rhie igho rre na ya winna iwinna na. De te igho rrọọ ne a vbe rhie eso vbe nuẹn. Osanobua ye vbe fian gbe uẹ. Adan na rẹn ọnọna. Ivbi Ẹdo ya wa họn ẹmwẹ ne a ta na. Wa rhie ẹre ye, wa rhie ẹre ye orhiọn o. A nọ mwẹ dọvbe wẹẹ, de ọmwa ne ọ suẹ ọmọ ne ọ yan ke Ifẹ gha dee, uhẹ gha die Ẹdo, u rẹn vbe ya ta. Ohẹn ne a tie Osa, kevbe ohẹn ne a tie Osuan, iran eva nọ. Wa ma o tabọ. Ovbi eze ne ọ zẹ uwa. Imariagbẹ, ẹhẹn, owẹ egie wan ne ọ wan ẹrhẹn ye ẹkpo. Baba, ma sẹ ọghe egie wan nẹ, u dọgbe muẹn ladian o, Imariagbẹ. Ma ma he sẹ ọghe egie wan. Ẹhẹn, ne ọ zẹ ogie la eni ko yọ. Ẹhẹn, Ẹstimọ, wa tue Lamogun ko yọ. Ẹhẹn, ne ọ sa khare, Ikunwe. Okay, okay. Ọ wẹ emwi ne ọtẹn ima ghe ne Isaka ghe ta, wẹ ọ ta ẹse, ẹmwata nọ. Ọrọbosa. Iye, Lavbieze. Wa do ghe emwi ne ọ gbẹn o, Lavbieze. Ovbi eze ne ọ zẹ uwa. Ovbi ọba. Ovbi akhare muan ne ogie. Ovbi ọdọde ne ọ zuẹ ẹdẹ ọyẹnmwẹ. Ovbi ọdọde ne ọ mu Ẹdo han, ovbi ne ọ yan igho, ovbi ẹkpẹn ne owa, ẹo, ovbi ẹkpẹn ne owa rre evba, ovbi ẹkpẹn ne owa, ovbi izọmọ ni khin, ọ wa do miẹn ima ya. Ena vbe zẹ ovbi ẹkpẹn ne owa o. Ovbi izọmọ ni khin, mẹ wa họn ni, ẹ do mu ima miẹn ima, etian ọghe ima o. Okay, ovbi ovbi gbe na ye egbe ba, ẹmwata. Okay. Ovbi ne ọ yan mila sẹ owo, sẹ owo ne Ẹdo. Ovbi ne ọ yan mila sẹ owo ne Ẹdo. Ẹhẹn. Ovbi ne ọ yan mila sẹ owo ne Ẹdo. A gia gbẹn sẹ Ẹdo na o. Wa gbẹn akaka, one word, wa na, wa gbẹn one word. Ovbi ne ọ yan mila sẹ owo ne Ẹdo. Ha! Emila o. Ọ wa ya emila o sẹ owo. Koyọ o. Koyọ o, wa koyọ, wa koyọ, wa koyọ. Ovbi ne ọ ya emila sẹ owo. Emila o. Ọ ya sẹ owo. Ọ ma emila vbe emwi ukpo. Ma ne Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo gha ma o, isẹ. Ẹdo gha digba yọ, digba yọ, isẹ. Ẹdo gha kọnkọn yọ, kọnkọn yọ, isẹ. Ọ miẹn Ẹdo kọnkọn ẹre dia. Ọna ẹmwata ne ọ rrọọ. Ya sẹ eke ne ivbi ẹvbo vbe ye, ivbi Yoruba ke ivbi Igbo, ne ivbi ẹvbo, ma gba winna, I khama iran wẹ, ọba yan otọ ke Nigeria ya sẹ ẹvbo ebo. Iye wẹ, erriọ wa nọ. Iye khama mwẹ wẹ, u tae, na you talk am. Erriọ nọ o, ọ wẹ na you talk am. Ẹhẹn. Ọ wẹ asọghẹ Ẹdo, Ẹdo ọdiọn. Asọghẹ Ẹdo, Ẹdo ọdiọn. Erriọ nọ, ẹhẹn. Ẹdo ghẹ vbe sọghọ ọmwa, iran vbe ọdiọn. Iya. Ọsẹ mwẹ na wo, Yoruba na wẹ iya. Wẹ iya. Asọghẹ Ẹdo, Ẹdo ọdiọn. Ẹdo ghẹ vbe sọghọ ọmwa, iran vbe ọdiọn. Ọ na wẹ ọsẹ mwẹ. Erriọ wa nọ o. Erriọ wa nọ. Ọ ye egbe ne uwẹ wa ta na wẹ, ovbi ne ọ ye emila sẹ owo ẹmwata. Iye, ma fẹ lo, eba wẹ decision si. Eh? Wa bẹn rọ fo nẹ. Eba wẹ decision si. O gele wa miss nọ bu unu khare. A vbe emwi a i ta sin. Ẹhẹn. Edi ọdọ hẹn ni sẹnwiẹn o. Ivbi ọdọ hẹn, ivbi sẹnwiẹn o. Iran ni ọ te la otọ sẹ. La otọ sẹ. Ẹhẹn. Sister ghẹ Lilian Ọsudọn, wẹ ọ bo khian o. Ọ bo khian o. Ẹhẹn, Ọbasẹki ovberre, ọ ma fo. Ovbi ogbe na ghi din, ẹmwata, ẹkpẹ ne imẹ ke họn, ovbi ogbe na ghi din, ẹmwata. Iye Evans, wẹ lagi wan, ovbi ogie wan, ovbi ẹsẹ ne udo. Iya hẹn, Elvis, ọ wẹ la loke. Ure! La loke o. A ma he sẹ evba, a ma he sẹ ẹgbẹ ruẹ, sokpan wẹ sẹ u na rre, u na giẹgiẹ do ka ẹtu ima nẹ, la loke ẹmwata. Vbene a ya tian ẹgbẹ ruẹ hẹ, u ya ru ẹre o. Ẹdẹ ne ima i tọ ghẹ la loke, u do ta vbene a ya tian ruẹn hẹ vbe uwa diguẹ tue baba la loke. Wa diguẹ tue iye nọkhua la loke. Vbene ọ ya tian ruẹn hẹ, vbene ọ ya na erhunmwu nuẹn hẹ, u do tama ima o. Ẹhẹn, ẹ mianmian o. Ma tie wẹ dẹrriọ, gia miẹn rre o. Ẹhẹn. Taye ọmọ Ẹfe, Utẹkọn, Ẹgbiyuẹ. Okay, Ẹgbiyuẹ ni khin, okay. All right, okay. Ẹhẹn, u ta ẹse. Ẹhẹn, iya hẹn da, o, la loke, o, ko yọ, oyogie, ko yọ. Ne Osa kha Osa, wẹ vbe tue like. Ọ ma he tama irẹn ma vbene a tian like hẹ. Like. Ma he tọ ni mama. Ẹhẹn, Solomon, ẹhẹn. Wilfred Edukhure, okpia ni wẹ na ọ do mama ẹre, ọ na ya guan hẹ emwa na. Ọmwa na, ọmwa hia guan, ọ piẹn nene emwi, ọmwa ni do ladian, vbene uwa vbe dẹghe imẹ na, a vbe do a dẹghe vberriọ, ọ vbe do ta ẹmwẹ ne ọ ta. Ọ vbe ta ẹmwẹ ne ọ ta fo nẹ, ọ vbe piẹn nene emwi, irẹn vbe la khian odẹ rre, ẹhẹn, ọ vbe do dekẹ mu khua vbe emwa. Ẹhẹn, ọ mama ẹre, ọ ka ruẹ yi, ọ ka ruẹ ne ima yi. Ẹhẹn. Iye pastor tabọ ko yọ o. Elagie-wan, Elagie-wan ma ta ẹre na o. Sokpan u dọgbe do ta ẹdẹ ọvbehe ba tu Elagie-wan. Ẹhẹn, ewan ne ọ wan erhẹn ye ẹkpo. Ẹhẹn, ne ọ ma gie ọkha ẹmwẹ igbe Eko. Hira mẹ. Constance Ayawe. Ọ wẹ la ni. Eni ye egbe, ọ wẹ diọ nọ. Ovbi ọghẹnẹ ne ọ yan ọhẹ, ovbi ọnọ. Ovbi ukpokpo ne a ya gbe oghian ọba. Constance Osayawe, wẹ ọgbọn na. Ọnii ọre la ni. Eni ye egbe. Ovbi ọghẹnẹ ne ọ yan ọhẹ. Ovbi ukpokpo ne a ya gbe oghian ọba. Ugbẹ, iya, ọ na mẹ wẹ ne u do ta sin. Wa ma vbe agbọn. Ovbi Ẹdo. Ẹdo, do uwa da ehọ. Do uwa da ehọ. Ivbi la ni. Hira ni. La ni, iran vbe yi la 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 ni. Iran o, la ni. Ivbi Inẹnigun, ẹhẹn, kevbe ivbi Isinutẹkọn, iran ni ọ tue la ni. Do uwa họn, do uwa họn la ni, eni ye egbe. He, ovbi ọghẹnẹ ne ọ yan uhẹ, ẹhẹn, ovbi ukpokpo ne a ya gbe oghian ọba. He, wa nọ o, wa ni ivbi Igun, kevbe ivbi Utẹkọn, ivbi Isẹnutẹkọn. He, wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Ẹhẹn, Kalade rhan ne ovbi ogie so. Ẹhẹn, ọfẹn ra lele ogie, ogie ma bọ nẹ, Izoduwa. Ma rhie ẹbẹ. Ẹhẹn, yeah, Kalade rhan na te wẹ na ya gbua. Na te wẹ na ya gbua. Ẹhẹn. Ne ọ din nẹ Ilọrẹfe, Ilọrẹfe. Ebo da na, u ma i rre dẹ, te a ya sẹ muatẹ. Te a ye sẹ muatẹ, ko yọ o, ọbokhian. Iguẹn ọmọ yọ nọ. Ọmọ ugbẹ Osaumẹ. Ẹhẹn, Laiso. L A I C O. Laso. L A I C O. Laiso. Ẹhẹn, ko yọ o, ovbi Laiso. Vbe a ya tian wa hẹ. Ma ka ta nẹ dẹdẹ, ọnii ivbi ogie so. Ivbi ogie so khin. Ivbi ogie so, ọ tue Laiso. Iye, vbe a ya tian wa hẹ, wa tuẹ ọmwa Laiso. Laiki, ọnii Ete Osa ni gun, ọnii iran tuẹ. Osuan ọ tuẹ labo, erriọ nọ, ma ka ta sin. Ẹhẹn. Like, mẹ ma rẹn wẹ, like, vbene ima ya ta sin, like, ọ ye vbe, lọ ne ima wẹ tuẹ like ban, ọ ye vbe, ẹhẹn, ivbi Osa, ivbi Osa, ọ diọn tuẹ like, ẹhẹn, ẹhẹn. Osa ni gun, ẹhẹn. Erha ima vbe ta, Osuan tuẹ labo, erha ima vbe ta. Ẹhẹn, Osuan tuẹ labo. Erha ima vbe ta sin o. Ekan na de rhan na te wẹ na ya gbua, ovbi ogiso na te wẹ na ya gbua. Ẹhẹn. Okha ni, ọ wa khẹke Ministry of Education, na wa do a, wẹ ma ivbi ima hia fẹfẹfẹ ye, ọ wa do a rre erian tie curriculum. Okhẹdo. Ekalade na, ọ kẹkẹ Ekalade na, ọ kẹkẹ ne ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ ọ ya ta. Eke ne ivbi Yoruba na mudia, ke ivbi ẹbọ vbe hia fẹ na mudia, ivbi Ẹdo ọ kẹkẹ ne ọ khe Ekalade na ya ta rhiẹrhiẹrhiẹ. Ẹ na bọ unu. Ah, ukhi ima nọ. Samson Agho Lamehi, ẹhẹn. Ma ka ta uza ne ọ gberra o, u ma rre, ma rre emwa. Lamehi, a gha tuẹ Lamehi, vbe a ya tian wa hẹ. U na diguẹ tuẹ ọmwa Lamehi, vbe a ya tian wa hẹ, vbe ediọn mwa ya tian wa hẹ, vbe edede ya tian wa hẹ. Ẹhẹn, u do ta o. U do ta ẹdẹ ọvbehe. Ẹhẹn. Ne izẹ na, u hẹn mwẹ ta. Ẹhẹn. Do ma la Facebook, u do la o, ma do a friends, ma do a sẹ vbe Facebook. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹhẹn na khin. Nsaka Osa wẹ before a te mọ ọba Egie. Ohẹn eva na tama Osa, Osa kevbe Osuan. Ẹhẹn. Ẹhẹn, iran na do gha mudia ke ọba. Ẹhẹn, ọ wẹ, ohẹn Osa, ọ gha rre obọ erha ọmwa ọghe ọba. Ohẹn ne ọ ka re ghẹ Osuan, ọ vbe mudia ye obọ iye ọmwa ọghe ọba. Ẹghẹ na mu ọba ba, wa kpe obọ yọ. Wa kpe obọ yọ o. Wa kpe obọ yọ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ o, ma rhie agbẹ. Ẹhẹn, wẹ, ọ khẹke na gie yọ, erriọ nọ. Ẹko wa rhiẹnrhiẹn ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ vbene ima gie na. Vbene ima gie yọ, emwi ima ma ru ọre ọ ye ima ma gie na. Ọ khẹke na gbẹn hia gie yọ na ghọghọ yọ. Ọmwa ne ye ọre obọ Osanobua. Ẹhẹn. O. O, isẹ o, yọ wẹ, ma rhie agbẹ. O, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, ọ na erhunmwu mẹ, u ya tọ kpẹre, isẹ o, Osanobua ne ọ họn erhunmwu ruẹ o, uwẹ gha vbe tọ, uwẹ gha vbe tọ, wẹ ne iran vbe tọ vbe mẹ, ẹhẹn, u gha vbe tọ, u gha vbe tọ, u vbe ye edẹ han egbe, u vbe ye edẹ han egbe, u vbe miẹn ivbi ivbuẹ, eme yẹ, eme hiẹnhiẹn, eme hiẹnhiẹn ne ogiọbọ, eme sakpa ighede, u ya ru ẹre miẹn hia, ọ vbe ma nuẹn, ko yọ ma rhie agbẹ, ko yọ, ẹhẹn, Lamehi, ma ta gberra nẹ o, Lamehi, ẹgbẹ, Lamehi, ẹgbẹ Ọlọtọn, kevbe ẹgbẹ Ọbazuaye, ọ tuẹ Lamehi. Ma ta gberra nẹ dẹrriọ. Ẹgbẹ Ọlọtọn kevbe ẹgbẹ Ọbazuaye, ọ tuẹ Lamehi. Uwa ne ọ gberra ma ta, sokpan ma ma miẹn ọmwa ne ọ wan iran van. Ma ma miẹn ọmwa ne ọ wan iran van, agbẹn mwẹ na rre, Ọ wẹ ne I te emwi la mẹ yi. Samson Agho. Ẹhẹn. Samson Agho. U ma rre emwa zẹ ne ọ gberra ima tae. U ma rre emwa la mẹ yi, ghe o. Ma hia ru ẹre, ẹ i na ru ẹre na Ẹdo. Ọ ya zọlọ ladian, ma hia ru ẹre, wa gia gha ru ẹre, wa gia gha ru ẹre. Ah, ena emwi ima ne ọ ghi ima, ma na Ẹdo. Iya, ghe o. Ẹgbẹe ọkaro ne ughẹ ọtẹn, iran tue la mẹ yi. Ẹgbẹe ọlọtọn, iran tue la mẹ yi. Ẹgbẹe ọbaduaye, iran tue la mẹ yi. Dẹghẹ ẹre. Samson Agho, dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, uwu ni guan kan la mẹ yi. Ghẹ ẹgbẹe eha na, ẹ tue la mẹ yi. Ẹhẹn. I vbe ta sẹ vberriọ wẹ, I na wẹ, ye owẹ ọre ghẹ Ọsima, Ọsima ovbi ọbaduaye ne ọ gha rre Chicago mwa na, ne ọ rhie wa, ye owẹ ọre rhunmwuda, ọ te wa gba, irẹn te tu mẹ la mẹ yi vbe Chicago. Ma i miẹn ọnọ i do tuẹ nia. Ẹmwẹ ne ọ ye ewu. Wa la wa rre, wa do a ta ẹgbẹ uwa o. Ẹhẹn, wa hia ni rre pata wu yọ wẹ so, ko yọ. Henry Ẹyinọma wẹ sẹ, ko yọ. Okay, ivbi Utẹkọn, iran tue la eni. Ẹhẹn, Amadi, Amadi, la Ido. Ẹhẹn, mama Eseva, u ya ru ọre ye otọ vbe ovbi Mary Gie Amadi. Emwa ne tue la Ido, emwi ne ya kha, ivbi ẹgbẹe ne iran khin, u ya ru ọre ye otọ. Ya muẹn ladian, vbene a ya tu uwa, vbene a ya tian uwa, vbene a ya tian uwa, u rẹn ya ta o, ko yọ. Ẹhẹn, u gia gbe ko yọ o, Ọbọnkaro wẹ sẹ, Ọgbẹfun ko yọ, ẹhẹn, Ọgbẹfun, la ovbi Eze wa tuẹ, ẹhẹn, la ovbi Eze, ẹhẹn, u ma gbe ovbi ye uwu evba, uwẹ la, li a, la, i a, o v i e, z e, la ovbi Eze, ẹhẹn. Ẹhẹn, Ugiagbe, la Umogun wa tuẹ, ke ovbi Umogun, ovbi ọba, ovbi ẹguae, ovbi ne ọ yan ima, ovbi baba, ovbi ne ọ tie ọmwa ne ọ wẹ na khian sẹ evba, ovbi ne ọmwa ne ẹbuan ro, ko yọ o. Ẹhẹn, Nike Ẹdẹbiri, ẹhẹn, ovbi Osa, ọ la eso, Osa ne ọ yan otọ yan eso, ẹhẹn, ovbi Osa, ọ diọn la eso, okay, wẹ iran ne ọ tue la eso. Imariagbẹ, iran ne ọ tue la eso, ọre ivbi Ogie Iso, Ogie ọghe Iso, Ogie Iso, ẹhẹn, iran tue la eso. A i rre evbare, wa ko yọ o, ẹgogo tuo, Idahosa ko yọ. Okay, Lahẹ. Okay, Lahẹ. Mama Esọ. Mama Esọ, mama Esọ. Okay. Ọtẹn ima ghẹ, wẹ vbo yi? Robert Idahosa, wẹ na tue ẹgbẹe ne ọ tue Lahẹ. Okay, I giẹgiẹ wa ta ma ruẹn, Lahẹ, gu gualọ ma ruẹn. Lahẹ. Iye eva na ye miẹn, iye eva. Okay, iye eva na miẹn, to Delahẹ. Delahẹ. Ivbi Olu Awurẹ ne Usẹn. Ivbi Olu Awurẹ ne Usẹn. Delahẹ. Ẹhẹn, ọ vbe vberriọ o. Ivbi ohẹn ne uko ni, ne ivbi Ekọi. Ivbi ohẹn ne uko ni, ne ivbi Ekọi. Delahẹ, iran tuẹ. Delahẹ. Ma ma he sẹ evba o. A gha he sẹ evba, vbene uza nọ de ye. U ya ru ọre ye otọ o. Wa gha tuẹ emwa lahẹ, da delahẹ, wa tuẹ ọmwa vberriọ, vbene a ya wan wa ovan hẹ. Vbene a ya wan wa ovan hẹ. Ẹhẹn, ko yọ. Isẹlogbe o. Elagie-wan, Idahosa, Angela Idahosa, ọ nọ ta wẹ de ẹgbẹ ne ọ tuẹ Elagie-wan. Okay, ẹgbẹ Iyasẹ ne Udo, ọ tuẹ Elagie-wan. Iran vbe ka rẹn ọnii, ka rẹn ọnii rhunmwuda ẹgbẹ Elagie-wan iye mwẹ gha tuẹ, iye mwẹ gha tuẹ. Ẹhẹn, vbe Iyasẹ ne Udo, yes. Elagie-wan iye mwẹ gha tuẹ. Ẹhẹn. Erha ima baba ọba ẹre dia wa, Enisonorọ, ne ọ ye iwewu. Ọ ghi do khama ẹgbẹ, ọ na khama enogie ẹgbẹ iye mwẹ wẹ, ne iran tuẹ Elagie-wan. Ẹhẹn, iran tuẹ Elagie-wan. Uhunmwu ne iran ghi rre ni khin. Ẹgbẹ iye mwẹ ne Elagie-wan iran ghi tuẹ. Ẹdẹ ọ vbe ya khian guan kan ni. Ẹhẹn, do họn ẹmwẹ ne I ta. Ẹhẹn. Vbe Iyasẹ ne Udo. Ẹhẹn. Ẹhẹn, la ovbi Eze, ovbi Eze ne ọ zẹ uwa. Eo, Osarriemẹ. Ẹgbẹ Latọsẹ wẹ khin, okay, ovbi Ọtọsẹ, ẹhẹn, ivbi Edọhẹn, ẹgbẹ Edọhẹn, kevbe ivbi Isiẹnmwi ẹro, iran vbe tuẹ Latọsẹ, ivbi Isiẹnmwi ẹro, okay, Isẹlogbe, ẹhẹn, oh. Ẹmwẹ ovbi ọba zua ye ni, ọ da mwẹ gbe. Ovbi ọba zua ye ni, ma gba rre Chicago ne ọ do wu, ọ gha wu ima o. Ẹmwẹ da mwẹ gbe. Ibiẹdo a ru emwi ne ọ ma gba, ọ do tama mwẹ. Ẹghẹ emwi ne Ibiẹdo ru, ọ wẹ ne I tama iran ghẹ, Ibiẹdo ru egbe vbe iran na. Ke ne ọ ya wu, ma miẹn ọnọ, I do tama mwẹ ẹghẹ emwi ne Ibiẹdo ru. Emwikemwi ne ọ ya sunu vbe Chicago ni ma ye na, ọ na kan Ibiẹdo, ọ re ohẹ nọ, ọ re eke ne a na ya ku nọ, ọ re eke ne a ye ru ẹre nọ. Ne ọ ma gba rrọọ do tama mwẹ. Ne ese da vbe wẹ sẹ vbe rrọọ vbe do tama mwẹ. Do Ibiẹdo rrọọ ne egbe ma rran ne ọ wa dẹghẹ, ọ wa mu ẹre dee. Ta Ibiẹdo na khin, ẹmwata. Ke ne ọ ya wu, ma miẹn ne ọ i ru egbe vberriọ. A rhe miẹn emwa sẹ vbe ruẹ o. Ẹgbẹ ne ọ tuẹ Lagiesan, ọnii ọre Ẹgbẹ Izọmọ. Ẹgbẹ Izọmọ ne Uzẹbo, ọ tuẹ Lagiesan. Ọkpa ni I tama uwa do, ọre wẹ, emwi ne ima he ta ruẹn na, ne ẹkpia gha dee, ikpia ye na nian, ikpia gba nẹ. Eke ne a ya viọ ẹre yi, eke ne a ya viọ ẹre yi, ọnii YouTube. Ẹ i ra viọ emwi video na ya fẹ yi. Wa lahọ na ya ghẹ ẹre, a i yi igho ghẹ ẹre o, a wa ghẹ ẹre ghẹ, mu ye foto ne imẹ ke na rẹn, Edo Shepherds Forum TV. Isuohuan ọghe Ẹdo. Isuohuan, ẹ i ma khin, pastor, pastor ọnii ọ suohuan. Isuohuan ọghe Ẹdo, ẹ i ma khin. Ẹ i ma ọkpa, ẹ i ma eva, ẹ i ma eha, ẹ i ma enẹ, ma bun. Isuohuan ọghe Ẹdo. Okpọta ni na tie YouTube, evba ni a ku hia ye. Ebo ne ọ yan rẹn, ọ gbẹn ebe gi ima wẹ, ẹvbo ighẹ ẹre, vbene ẹvbo ighẹ emwi ne kẹre ọghe ẹvbo hia. Emwa ni kpe ẹgiọn, ni kpe music, ẹvbo uwa ghe ni, emwa ni wa su yebo, wa su zebo, emwa ehia fẹfẹ, ghughan ghughan, ẹvbo uwa ghe ni. Ọvbokhan ima na, ọ wẹ ẹvbo, iran wẹ ẹvbo ighẹ ẹre. Ikun hia gba gberra. Ọ wẹ emwi na tie 4,000 hours, public view hours, 4,000. Arriaisẹn, arriaisẹn vbe nẹ, ọ wẹ a gualọ, a ke do ka ye ne ẹvbo ghe. Ọvbokhan ima na nian ne ẹvbo ghe a ka ba. Inu ma ghi mwẹ ne ẹvbo ghe, ọ wẹ na re 1,500. 1,000 plus. Ẹ i ma ye emwi ekpe aro. Ekpe aro. Ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ wa lahọ, wa vbe ya gha ghẹ ẹre. A vbe ya ru ibota. A vbe ya tama ọmwa vbe he. Ne emwi ima vbe ya ye ma. Ne a vbe ke ima ba nẹ ọre ghẹ ẹre, a vbe ha sa yọ. A kpẹre ne baba, a kpẹre ne iye, mu efotọ ẹre. Ma ni rre ẹvbo ebo ya fẹfẹfẹ. Wa ni rre ẹvbo ebo ya fẹfẹfẹ. Wa mu efotọ emwi na na. Wa mu efotọ ẹre urhie gie ọtuẹn vbe Ẹdo, ọtuẹn vbe Nigeria, wẹ ne iran gha ghe emwi Ẹdo, eke na kun ẹre yi na khin. Evba vbe kun emwi ẹvbo ọmwa vbe hia fẹ yi, ebo wẹ ẹvbo ighẹ ọ ghi ima na. Vbene ima vbe bun sẹ, ọ khẹke ne ima vbe ẹtin ghe 4,000 hours. Wẹ ghe 1 hour vbe uzọla, ọmwa vbe ghe 1 hour vbe uzọla, ọmwa vbe ghe hour ọkpa vbe uzọla, ọmwa vbe ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, uzọla ọkpa, ọ khẹke ne ima vbe miẹn 100 hours vbe ivbi Ẹdo hia. Iya. Ghẹ, ghẹ, ghẹ. Iran tobọ iran gbẹn ẹre gu mwẹ vbe iran na, ne I rhie ẹre ne ivbi Ẹdo ne iran, de iran gele vbe a ghẹ ẹre. Ẹdẹ ọvbehe dee, emwa ni gbẹnnẹ ebe ne ọ ru research. Iran gha vbe do ghe emwa na, iran vbe do ghe emwi na ta ye evba. Emwi bun na ta yọ, ma ne erhunmwu yọ, erhunmwu, erhunmwu na yọ, eso a wa hẹn, ghe bishop na, ya winna ghe bishop, bishop. Esu a wa wa ye evba. Ma te ọghe Ẹdo, a te okhuo Ẹdo, a te ekhara ọghe Ẹdo, a te emwi ibude ọghe Ẹdo. Vbene ye obọ ru hẹ, vbene do ẹki hẹ, ima te ya ye evba. Ẹdẹ Monday ma ya tọ ni. Vbene Ẹdo bu owa hẹ, ma vbe ta ye evba, vbene Ẹdo do ẹki hẹ, ehia rre evba. De emwi ne rre evba, ehia ọre dee. Ne a ma he ta ọsẹ, a mu ukpo hẹn nẹ do mu ọghe ọba rre. Ọba hia, ogiso ya fẹ ne ọ ye vbe Ẹdo, ọba ya fẹ ne ọ ye vbe Ẹdo, a vbe muẹn rre, a vbe do gha tae. A vbe zẹ khian, a vbe do vbe ma ya rhie okhuo hẹ, vbe ma ya rọnmwẹ ọdọ hẹ. Ughughan, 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 ughughan. Osanobua ne ọ gie uhunmwu sẹ, isẹ, ọ la khama Ẹdo ne Ẹdo gha ghẹ. Iye Osanobua ne udazi, ne I hia fẹ ne ọ rhie ne ima. Kevbe ẹdẹ ne ọ rhie ne ima, ọ wẹ ẹse Osanobua ne rran mwa. Ẹ gie ima gba kuọ kan. A wo fiangbe do gie ima rẹn ne egbe ima. Emwi ima gha ye ma. Ma mwẹ ọyẹnmwẹ ọghe ima. Ma mwẹ ẹsọkẹn ọghe ima. Owa odua ne ugie, a gbe ima ẹko vbe sotọ. Ma vbe a mwa la ro, la ro, eke ma ni gha ye. Ivbi Ẹdo ya bun wẹ vbe ebo, ughughan. A wo ẹgi iran ye eghan vbe odọ, ẹgi iran ye ọgiọ vbe odọ. Gie iran vbe ye iya rre do sẹ owa. Emwi ne a ghẹ ya dọlọ Ẹdo yi, gie ima gha mwẹ ọnrẹn vbe unu, gie ima gha mwẹ ọnrẹn vbe ekhọe. Iyẹn ne ọ maa, iro ne ọ maa, gie ima gu ọba gha zọe ne Ẹdo gha mwa la odaro. Gie ima gu governor ọghe owa Obaseki gha zẹ iro ne ọ maa, ne Ẹdo mwa la odaro. Ma mu ikẹdo gbọ Ẹdo International Congress, lahọ wo gie ẹmwẹ uhunmwu ne ima, lahọ wo gie ẹmwẹ ilẹkẹtin ne ima, lahọ wo fiangbe ne ima. Uyi ọwẹ kpọnmwẹ wẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rhie ọba vbe Ẹdo, ọ gha i tọ ikpẹvbe kete. Ẹdẹ gha ma, ọ gha i gha ma. Ọ ye ọkpọ ẹmwẹ udugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba tọ kpẹre, isẹ. Wa hia ko yọ. Wa hia ko yọ. A wẹ so, Osanobua fiangbe uwa hia ni rre ẹre na, uyi wa miẹn, afiangbe wa miẹn, owa gha ma, odẹ gha ma ne uwa. Ọ wẹ iran hia do, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do. Ẹdẹ Monday i vbe nọ, ẹhẹn, uzọla vbe fo na, wa vbe ye esọsi, wa ya gu Osanobua. A mwẹ emwi ne a ya gie Osa, a i vbe kpe itan yọ. A ya gu Osanobua. Ne ọ rhie ẹdẹ ne ọ tan ne ima ya vbe ọghẹ ne ẹgbẹe evba. Isẹ, ọ wẹ baba do, wa wẹ iye do.